Halo guys, cak hijau ranting. Ya, tangan. Di situ. Di tangan. Buset, balik boy. Iya, iya. Tapi udah jadi nih. Hah? Udah jadi. Ntar kita lihat Iya. bunyi aja dulu, Oke. kalau udah jelas. Siap. Bau kayak ayam. Taruh di mana? Tengah itu macet. Itu udah dapet itu hadir. Nambal asbes. Baik. Mana? Udah, di bunga. Udah tapinya tuh udah. Bentar ya. Motor dan itu ngeri dan pinggir kok pindah ke depan susah. Dari depan ya? Iya, tapi gua udah mau turun susah. Tapi kalau satu lagi udah mutar belakang ya mau pindah ke depan lagi. Ini hijau ranting nih. Kuca hijau ranting. Jadi jauh kalau Nah, kalau udah. Mana bel? Jatuh. siapa? Siapa? Tadi tuh udah buka ya diambil dari beliau. Udah diambil. Udah. Oh. Ini makan jangkriknya nih. Minimal berapa jangkrik?
5. Enggak, 4. 4 sampai 5 lah. Ini udah lama nih belum dikasih jaklik, baru kali ini. Biasanya habis begini ditangkringin bunyi aja sambil mandi dia. Ini udah ada topengnya nih. Iya udah topeng, udah nopeng. Temen juga punya begini, dijual Iya. Berapa? 600. 600. Heeh. Iya, ini mah semua burung isian. Oh, burung isian. Isian ini mah. Bukan burung. Bang, Bukan burung lomba. Isiannya. Nah, kenyang dia ada. Mandi. Angkat kakinya. Dari anak. Iya, ini dari anak. Waktu dapatnya masih bahan sih. Oh, di burung. Di pun jambu. Oh, sini. Nangkep iya. Orang jual berapa? Ini mah kata Primo mahal sih. Ya, orang isian ini, burung isian. Yo, ranting. dapat mah lumayan kecuali beli. Kesini lagi. Tapi suaranya kayak gimana? Dia sama kayak hijau? Beda. Beda. Tidak, warnanya tadi burung dia jomblo pindah pakai suara langsung. Coba pancing. Pakai jangkrik. Udah hampir 8 menit ini durasi. Iya. Ada tuh yang Lanjut nih ya. enggak langsung itu. Banyak juga berarti ini. 3,2 jut. Tontonannya 3,2 juta. Pas aku datang aku tidur sih. Masuk. Adik-adik ya. Angkrik. Ya adik-adik. Bapak
Jangan biarin dia jangan kuat. Kayaknya suara sakit nih, Bro. Banyak, satu lagi. Ada polisi. Mantap, ada polisi mantap. Kita tinggal tablak. Betul. Belum kenyang kali. Hah? Belum kenyang. Udah. Jadi kalau digandung begini tapi kasih makan itu gacer aja. Tablak.